أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي وكفى وصلى الله على سيدنا والنبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Pambuyo pamiyamika Allah subhanahu wa ta'ala tikupempha chitetezo kuti o Allah atiteteze kuziwanda zoyipa omwe ali majini ndi zina zotere monga ngati ziwanda afiti ndi zina zotere. O Allah atiteteze kumbali zimenezo. Abale anzanga olemekezeka, lero ndakutengerani hadithi yomwe ndiyoona ndithu ikuchokera mu Sahihi yomwe akufotokoza Abu Huraira mnu wake zomwe zinkamuchitikira pa nthawi imeneyo, pa nthawi yomwe kuti afiti kapena kuti mashayitani ankampanga ataki yeyo. Ndiye Abu Huraira akufotokoza motere. Ndiye Abu Huraira radhiyallahu anha, Abu Huraira Mulungu asangalale naye, akufotokoza kuti iye anali munthu mmodzi yemwe zinkamuchitikira zimenezi. Ndiye akufotokoza kuti anandiyika mtumiki ngati londa oziyang'anira zakati za mwezi wa Ramadhani zijamati zakati fitiri. Akuti Abu Huraira anamuyika anakhala ngati londa oyang'anira zakati za mwezi uja wa mwezi wa Ramadhani zakatul fitri. Ndiye anabwera obwera wina wake ndipo anayamba kutenga zakudya zija mokuba. Ndiye akuti anabwera munthu wina wake ankatenga zakudya zija zakati zija zomwe anthu amapereka ku mzikiti, ndiye iyeyo ankatenga mokuba. Ndiye ine ndinamugwira, ndiye Abu Huraira anamugwira, ndinati ndikutengera kwa mtumiki. Ndipo Abu Huraira anamuuza munthu uja kuti o iwe munthu, inetu ndikutengera kwa mneneri Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndipo yeye anati ndine osowekera osauka, ndipo ndi omwe ndimawayang'anira, ndipo adavutika, ndimawayang'anira anthu ambiri kwambiri, ndipo ineyo ndi ovutika. Ndiye Abu Huraira akuti ndidamva zimenezo ndidamusiya. Akuti munthu uja pamene anamugwira Abu Huraira, akuti munthu uja anazifotokoza yekha kuti ine ndine ovutika ndipo ndimayang'anira anthunso ovutika. Ndi Abu Huraira atamva zimenezi anamusiya munthu uja. Ndi Abu Huraira akupitirizaso kufotokoza kuti kutacha mamawa mtumiki anati o iwe Abu Huraira, mkaidi wako uja anatani usiku wapitawu. Ndipo Abu Huraira mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutacha mamawa adamufunsa Abu Huraira kuti o iwe Abu Huraira, kodi usiku wapitawu zinachitika chiyani kwa mkaidi wako uja? Ndiye Abu Huraira akuti ndinati anadandaula zomwe anawayang'anira, nati alimu kusowekera kwakukulu ndinamvera chisoni. Akuti Abu Huraira adamuuza mtumiki kuti o iwe mneneri watu Muhammadi, ndithudi munthu amene uja amadandaula, ndinamugwira ataba ndipo amadandaula zakusowekera, koma ine nditamva zimenezo ndidamusiya. Ndiye mtumiki anati iyeyo to abwera akuti ndiye mtumiki anati iyeyo to akunamiza ndipo abweraso. Ndiye mtumiki anati iyeyo to akunamiza zomwe akunenazo abweraso usiku wa lero. Ndiye Abu Huraira akuti ndinaziwa kuti abweranso ndipo ndinamukhalira chiyero. Ndipo Abu Huraira anaziwa kuti munthu ujaso abwera kambaka kuti mawu amene wakuchokera kwa mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mneneri Muhammad sanama, ndipo iye anamvera kuti zimene akunenazi nzoona ndithu. Ndiye kutada anabweraso ati sopano kutakhala sopano kulibi, anabweraso munthu uja ndipo anayambaso kutenga chakudya chija. Ndinamugwiraso ndikumuwuza kuti ndikutengera kwa mtumiki. Iye anadandaulanso kachiwiri akuti ali ndi oyang'anira ndipo wasowekera, ndipo anati usabwerenso, sinzabweranso. Ndi Abu Huraira ati kutada munthu ujaso anamugwira kachikena, ndipo munthu uja anafotokoza the same things kuti ine ndikuyang'anira anthu ovutika, ndipo ndine ovutika ndithu, koma papa
ineyo sindibweranso chifukwa Abu Huraira anati ndikutengera kwa mneneri Muhammad chifukwa iyeyo ndi bwana wanga yemwe wandiyika pano kuti ndizionera ziti zimenezi. Ndipo munthu uja anadandaula, ndipo Abu Huraira adamvera zinthu zija, anamvera chisoni ndipo adamusiya. Ndiye kutasha mamawanso ati kutasha mamawanso kachitatu kameneko mtumiki anati kachiwiri kameneko mtumiki anati o iwe Abu Huraira mkaidi wako uja anatani usiku wapitawo. Ndiye Abu Huraira akuti anadandaulaso zomwe amayang'anira akuti Abu Huraira akuti ndinati anadandaulanso zomwe anawayang'anira nati ali nkusowekera kwakukulu ndinamvera chisoni nkumusiya. Akuti munthu uja anadandaulaso kachikena ndipo ndinamumvera chisoni ndipo ndinamusiya. Ndiye mtumiki anati o iwe Abu Huraira iyeyo tu akunamiza ndipo abweranso kachikena. Ndipo mneneri Muhammad anapitiriza kumpanga advice Abu Huraira radhiyallahu anhu kuti iyeyo tu ndithudi abweranso kachikena ndipo atani akubweranso. Ndiye Abu Huraira akuti ndinamuziwa kuti abweranso ndipo ndinamukhalira cheruso pano kuti iye uja akabwera ndimuchita china chake ndithu. Ndiye anabweranso adayamba kutenga zakudya, ndipo munthu ujaso nayenso sanatope anayambanso kubwera kachikena kutenga zakudya zija. Ndiye anamugwira, ndiponso Abu Huraira anamugwira munthu uja ndikumuwuza kuti ndikutengera kwa mtumiki komaliza ndikutengera kwa mtumiki akaka ndikomaliza nachita kachitatu akumanena kuti akuti ndikutengera kwa mtumiki Muhammad akaka ndikachitatu sopano. Ndiye iye uja anati akunena kuti subwera ndiye munthu uja anati iwe ukundibweraso kachikena mesa umati subwera. Ndiye akaka ndikachitatu sopano ndikutengera kwa ndani kwa mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye iwe sukufuna kutopa ukungobwerabwerabe. Ndiye iye anati ndisiye ukandisiya ndikuphunzitsa mawu omwe Allah akuthandiza ndi mawuwo. Ndiye munthu uja anati o iwe Abu Huraira inetu ndisiye ndipo ndikuthandiza mawu ena ake omwe Allah akufotokoza muno wake, ndipo mawu amenewo akuthandiza poziteteza ngati nkhani ngati zimenezi. Ndiye Abu Huraira akuti ndinati ndi mawu anji, ndipo Abu Huraira anamufunsa munthu uja kuti kodi iwe mawu anje amenewo? Ndiye munthu uja anati ukamagona pogona pako uziwerenga Ayatul Kursiyo. Ndiye munthu uja anaphunzitsa vesi lomwe likuchokera mu Qur'ani yomwe ili Ayatul Kursiyo. Vesi imeneyo surati Al-Baqara vesi 255. Nchifukwa Allah amakhala akukutetezani nayo, ndipo Satana sanga kuyandikire mpaka kutasha. Ndiye akuti munthu uja anati o Abu Huraira ndikufotokozera mawu omwe Allah akufotokoza muno wake, imeneyo ndi Ayatul Kursiyo uziwerenga ukamagona, ndipo Allah amakhala kuti akukutetezera mpaka kutasha. Uziwerenga Ayatul Kursiyo seija mpaka kutha, ndipo Allah amakhala akukuyang'anira ndi kukuteteza ku mashaitani. Ndiye Abu Huraira akuti namusiya apite. Ndiye munthu uja adamusiya sopano. Kutasha mamawa mtumiki anati iwe Abu Huraira mkaidi wako uja anatani usiku wapitawo. Abu Huraira akuti ndinati amati andiphunzitsa mawu omwe Allah atandiuza Allah omwe adawafotokoza muno wake. Ndiye ninamusiya. Mtumiki anati mawu ake ati amenewo. Abu Huraira akuti anati ndikamagona pogonapo uziwerenga Ayatul Kursiyo koyambirira mpaka kumapeto, poti akutelo Allah amateteza. Akuti potelo Allah amateteza nayo, ndiponso Satana sanga kuyandikire pa kugona pako kamagona.
Ndiye mtumiki anati tsopano apapa wakuuza zoona. Subhanallah, wakuuza tsopano zoona. Amene uja ati munthu uja tsopano wamuuza mtumiki uja zoona tsopano pamenepa mtumiki Muhammadi akufotokoza munthu wake kuti ingakhala kuti munthu amene uja ndiwonama, koma pamenepa wakutani wakuuza zoonadi. Kodi kunamako munthu wake munthuyu kunamako amanama kunama kwake ndi kuti amanama kumwambako kuti sindibwera usiku umenewu nkumabweranso kachikena kumene kuja kunali kunama, ndipo munthu sungamukhulupirire zitachitika katatu iwe nkumanama munthu wina wake ukumunamiza kuti aise ndibwera undidikirepo mpano kokwana katatu kenako umayamba kutaya chikhulupiriro kuti munthu uja ndiwonama tsopano sindingamukhulupirire ngakhala kuti iye atanena china chilichonse sindingakhulupirire. Ndiye mtumiki pamenepa anafotokoza kuti iye ingakhala kuti ndiwonama koma apo wanena chani, wanena zoona. Ndipo mtumiki anamufunsa tsopano Abu Huraira kuti iwe Abu Huraira, munthu yemwe umayankhulana naye mausiku atatu amene wapitawo ukumuziwa? Ndipo Abu Huraira ananena kuti ayi mtumiki wa Allah, ine sindikumuziwa ameneyo. Ndipo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anati amene ujatu anali shaitani. Subhanallah, munthu kumalankhulana naye mausiku atatu siaja, koma amene ujatu ndithu anali shaitani. Hadithi yathu yathira pamenepo ndithu. Ndiye tiye tipeze mabenefiti ochokera ku hadithi imeneyi, kapena kuti zotithandiza kapena kuti zophunzira zomwe tingaphunzire kuchokera ku hadithi imeneyi. Ndiye benefit yomwe tikupeza mmenemu yoyamba ndiyakuti shaitani amatha kukhala ngati munthu ndithu nkukamusokoneza munthu maganizo, nkukhala ngati image ya munthu nkukamusokoneza munthu wina wake maganizo ake. Ndiye iye uja poona amaona kuti ngati yemwe akutisokonezayo ndi munthu. Ndipo pamene patikuona mu hadithi imeneyi iyeyo anali shaitani koma anabwera kwa Abu Huraira nkumaoneka image ngati ya munthu, ndipo amatha kuzimvetsa chisoni, ndipo Abu Huraira amamukhululukira. Komanso chachiwiri nchomwe tikuona mmenemu nchakuti amene wawerenga ayatu kurusiyu pogona ndiye kuti Allah amamuteteza, ndipo Satana sangamuyandikire. Yemwe wawerenga ayatu kurusiyu ndiye kuti Allah amamuteteza, ndipo Satana sangamuyandikire. Ndipo ayatu kurusiyu imeneyi ndi yomwe ikupezeka, vesi imeneyi ikupezeka mu surati Al-Baqara yomwe ili verse 255. Ndiye ntayika vesi imeneyi kuti anthu ayimve ayatu yake vesi lake ndi limene liditu, ingomvera pasipa vesi lake ndi limene liditu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ndiye aya ndi imeneyo ndithu yomwe ikuyamba ndi kuti Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, yomwe ikufotokoza kuti akumasula kwake ndi kuti Mulungu palibe wopembedzedwa wina koma iye yekha, wamoyo wamuyaya, oyimirira oteteza chilichonse, kusinza sikugwirika, angakhale kuti tulo zonse zakumwamba ndi zapansi nza iye. Kodi ndani angathe kuwombola kwa iye? Opanda chilolezo chake, akuziwa zapatsogolo ndi zomwe zili pambuyo pawo, ndipo zolengedwa zonse siziziwa chilichonse pa zomwe zili mkuza kwake nkupatula chimene wafuna. Mpando wake wokwanira kumwamba ndipo pansi, ndipo
sizimamuvuta kuzisunga zimenezo, ndipo iye yekha ndiye mwe ali wapamwambamwamba, ngwankulu kobasi, ngolemekezeka kwambiri. Aya imeneyi imamutamanda kwambiri Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo ikuyamba ndi kufotokoza kuti mulunguyo palibe wina koma iye yekha. Kumeneko ndi kumutamanda koyamba, kuti mulungu palibe mulungu wina koma iye yekha, ndipo ndi wotamandidwa pa zolengedwa zake. Aya imeneyi ndi yomwe ikukhala kuti ndi yolemekezeka. Aya okwana 6,000 something in Qur'ani, koma aya imeneyi imakhala kuti ndi yolemekezeka kwambiri, kambaka kuti imamutamanda kwambiri Allah. Ndipo ndi zofunika kwa Msilamu aliyense amene akufuna chitetezo chochokera kwa Allah, atayiphunzira vesi limeneli ndi kulilowesa kuti zizikhala mmutu mwake mpamtima pake, ndiye kuti akamagona muja aziwerenga aya imeneyo akamagona, kuti azipeze chitetezo chochokera kwa Allah. Osamangogona iwe ngati china chake, koma kumagona iwe ngati munthu unachita kulengedwa kuchokera kwa Allah. Ndipo omwe akuziwa aya imeneyi akufunika kuti aziwerenga usiku wina uliwonse akamagona, aziwerenga aya ngati imeneyi ndithu. Nde zimenezi zikutanthauza kuti mashaitani ndi amphamvu kwambiri, tasiyana ndi ifeyo anthu. Mashaitani amatha kutiona ifeyo anthu etu zedi, koma ifeyo sitimaona ndithu. Komanso zimenezi zinali kuti ndi mphamvu ya Allah ndithu, kuti Allah ndi wankulu, ndipo ndi woganiza kwambiri, ndipo ndi wamphamvu potipanga ifeyo anthu kuti tisamaone mashaitani, chifukwa mashaitani ndi zinthu monga ngati chilengedwe choopsa kwambiri. Ndiye munthu akamakhala kuti akuona mashaitani iyeyo ndikukhulupirira kuti umoyo wake sungakhala wabwinobwino ndithu. For example, anthu omwe amati ine ndalota usiku zoopsa chanchani, makhala kuti ena aja amakhala kuti ndi mashaitani ndithu. Ndiye mashaitani ndi chilengedwe choopsa ndithu. Ndiye Allah ndi wanzeru, anatiyika ife anthu kuti tisamaone mashaitani, chifukwa ife kungoona mashaitani tizikhala tikuopa ndithu. Ndiye mashaitani ndi woopsa mukalengedwe kawo, ndipo ifeyo ndi anthu oti ndi ofowoka. Mashaitani ifeyo sitingaone ndithu, koma mashaitani ifeyo amationa. Ndipo amashaitani tikati tilimbane nawo ife anthu tikhoza kuwagonjera mashaitani. Ndiye palibe china chilichonse chomwe ungapemphe monga ngati mwana wa Adamu choposana chitetezo chochokera kwa Allah ndithu, chifukwa mashaitani anachita kulengedwa ndi Allah. Ndiye palibe chitetezo china chomwe ungapemphe iweyo, basi chitetezo chochokera kwa Allah. Ndiye ukamawerenga aya imeneyi umakhala kuti ukumutamanda Allah komanso ukumupempha, ndiwo Allah ndititize nini usiku umene kumashaitani ogalukira ngati amenewo. Ndipo ifeyo anthu tikamawerenga aya ngati imeneyo pozera ngati zimenezo, ndiye kuti mashaitani amakhala ofowoka ndithu, sangapeze mphamvu ina iliyonse pamenepo amakhala ofowoka, chifukwa Allah akuziwaso njira zayo etu, ndipo zimenezo anachita kupasidwa kwa Allah. Ndiye ifeyo anthu sitingalimbane ndi mashaitani, mapeto ake ifeyo anthu timagonja ndithu, wakugonjera mashaitaniwo etu. Ndiye pofunika kwa anthu omwe simunalowesepo aya imeneyi mukhoza kuloweza ndithu aya tukulusiyo ndayikapo kuti muzimvera mukamagona. Mukhoza kupanga download, kaya kupita ku YouTube ndi kukapanga download ndithu kaya Qur'ani surati al-Bakarayo mukumamvera ndithu. Ndiye kuti zimenezo zikhoza kukuthandiza kwa inuyo. Nkhani yathu ndi imeneyo, ndipo ndi hadithi yathu yoona ndithu. Hadithi imeneyi ikuchokera mu Bukhari ndipo ndiye sahihi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.